Sayano angbo khoroksa asainai hinai mano o kami ni thui ang bai baksa gedaljak abun bagai on naithok mungrok belekhini mosangjak tai agini jora rogo kami rogo hongkai charik salklai khe hangkai betrang khe asuklaiui thuk nailai mani rok abo seng belekhi on hisa tabo oro nai nekhi nugo thuk nailai khoroksa ni uklok tai khoroksa bokhorong ni thuk tui rok no yas ko ruwi thuk mano sugui je rosa jagi is helek mani borok rok ni ba atong thok mungrok abono seng tabung ni jorao manliye ne hini mano tamni himba tabung ni jora ni srai rok ni thani hingkai abo hai khonai thuk nailai mungrok krikha ketal jorani kabang ma bokrok sujaknai dal bidal ketal jorani mani be sanamjak phaisukma bagai seng aborno tabuk nugliya ne hini mano tamukai obo haikai je thuk nailai mani obo haikai tongthogui tonglai mani o mang no te kaisa juda sarik salklai khe haikas tonglai mani rok aboni yagulo sung tabuk yango nahana kikena di yak si yakar te hapa ba musangjak khlaiui tabuk nog bo belek khe naithokjak o nog no ang tangjamani taklai 2017 bisio no obo no khiyogiri jaknai khub khatung khajani bisingtei abo taklai sung nugui manai o nog ni bisik jorati naithok mungni mang mangkha sung abo o bisio no nugui mannai anei kha khlaio tai obo hagen naitongni yango saka hanggagai দুই তালানি সমান বেলাইখিনো কুসুক o kusuk ni jorao no kaisa mangni bodol khawui tongo kok thairok thungmani haikei no tai sung yango gurui thangai o je tui kolokma tuima o tuimani nar no nahanai kang tai khungsan nok horo obo hangani atani tangai tong bobo o bisio no tangai pairnani bagi khub kafrajak bini kaframung tai bini saktharmung tangro bosang abo daklina nugui manana asung nong situn